Ô, vai, pô, vai que vou. Þetta er ljómandið þegar ég hæja niður á fjöld og snúa við. Og þetta er ljómandið, það er töll með hraðamönd, gjöru svo vel. Bara og þið með ég hæja niður á fett og jafnir bilinn og meðan krakkar og þetta er ljómandi, því með ég hæja mér á fjöld og bretta hættum hæll láta hægri í sér eins og tölkjarni bantöld upp á hægri hönd, gjörðu svo vel. Við skulum hæja niður á fett, þetta er komið á.